Jadi ini kegiatan malam di Gunung Argo. Berarti nek menang ora kunyah. Polio. Menang ora jamin. Pada main apa itu namanya? Mudun tanpa midek. Mau main ludo. Nggih mudun iki. Ayo, Abang. Yang kalah Ya. tuh dikasih HP ditaruh di janggut sama ke dada. Nah, dia tuh udah kalah tuh. Kalau udah kalah dikasih HP di bawahnya. Macan kabeh ning ngono. Mendawi nana sing wani nglewati. Kuning nana sing wani nglewati kuning iki. Papan. Kuning antara. Jadi itu orang-orangnya yang lagi pada main ludo. Ngevlog dia guys. Masa siji-siji terus. Ya kalahan tuh kalahan. Yang satu pinter, naruhnya HP pinter dia. Dia nggak sampai jatuh. Tapi kalau ini manusia tuh jatuh terus. Oke loh mas. Yo wes. Curang tuh. Curang, dia curang ya curang. Tuh yang cowok tuh pinter dia. Yang cowok pinter. Yang cowok. Alah kendana. Nggak tahu tuh main apa. Iki aku urung mudun, diteki kabeh. Ayo, jalan sampean, Mbak. Kacamata sama Mbak, kacamata. Tangane lho. Kayak tak siksa sampean mudun tak pitek maning. Dia bilang buru. Parah kali dia. Abang. Ini udah jam 10:30, tapi dia belum pada tidur. Dia asik main ludo. Maju pitek. Lagi nakal banget. Anteng rawan. Modelnya gue. Kita bantu pakai cahaya senter ya, soalnya agak gelap sih lampunya itu ada gelap. Ya iki kan PW. Ya sampai ngelepas jarum. Satu. Biar nggak nusuk. 1 2 3 4. Nah, dia akhirnya melepas jarumnya kerudung. Jarum di kerudung sampai ya. Karena dia oneng. Dia kalau nggak oneng tuh nggak usah nyampe. Bro, hiji pitek. Tapi akhirnya dia dipasang lagi tuh jarumnya. Dia nanti jarumnya nusuk ke apa namanya tuh, janggut dahi ya. Dari aku tak mitek awakmu. Kalau cowok sih pasti menang terus. Mbak, itu malah diumpetin di dalam. Nanti lama-lama dimasukin. Dimasukin di mana ya? Tahu. Yang tahu yang perempuan. Dia curang, malah HP-nya dimasukin. HP-mu. Ya Allah mas nengken. Apa ning isor nakal gitu tuh. Ayo jalan nakal sumpah kae lho. Bang. Ora bisa. Yo derita resiko. Yo Parah kali. kan HP gue juga gede. tukeran po HP-ne sing cilik po. Korek. Ki nganggo korek kae penak ini. Iya. Tapi lu pegel asine nganggo korek. Apa ya? Loro lalu wican. Wes stop, ayo jalan. Enak kan? Enak banget. Enak. Katanya enak. Kalau enak itu makan sarimi. Malam-malam tuh enak. Apa kau lihat-lihat? Mau dia kok. Apa Nov? Nov. Enak kali kau ini pakai korek kau ini. Iya, ngevlog YouTuber. Iya, ala gimana toh? Sama siapa silahkan. Yang enak toh yang tidur udah pakai sleeping bed. Alah, gimana ini? Yang orang janggut apa sih? Aku dong. Cara kowe mitek aku ya. Dia pinter itu. Dia nggak jatuh-jatuh tuh HP-nya. Abang tak pitek maning iki. Tangane dawa banget lho ini.